Hello guys, saina hai naidi norokno tabuk ang ani bike phunuknai tamni ke o bike belai kheno kaham tabun ya model norok saimang kana Honda City Honda Twister 110 125 do 110 abolang model saimale bini kuno oro ungko kurui haipano norok nai tungdi mor naidang modify khaimani mo belai kheno angbo naithok jaka haipano asuk to chaya tabon dinu to mo hai bike dono to sana thangkai bike sin ya ma hai pano sung hai borok kri jaba umte rok bai phano solima tongota friend song norok nai tongni dok naidi amo angke subscribe motamuti iko asung na mano tai to bisi manjaya je manjamon asuno kafi mon ID norong mo belai mileage bo kaham na ro mo se moroni kwa hai ingja gota angkai ani bike no hai da dol rok ani bo KTM phan jepaya mo haijat onek tang tongo mo tesa kaham kai slamai na khangkai haya kai dumbai dokso so paigla khani matong tabo khai thangnai iko mokha lama parao thangma digi lama tabo ayango thangai charo kisa nangoi nai angkai norokno phunugui mangkha bo phunuknai dol dok norok nai tongdi angkai video chaya phano naithok ya phano norokni ichha se subscribe khlaina khe khlai mano haipano norok wansugui subscribe khlaijak khaiba norokni thani se haike ani channel subscribe khlaijaknai norok khlaiya khaba sable khlainai ba dol dok khayala norok support khlai tongdi support khlainai to rang puisa rok nangya bla subscribe khlainai rok to rang puisa rok nangya bole hayada dol dok haipano chajakmani ni bisingtwi subscribe khlaimani hingke chawota hayada dol dok